Hnub no neeg tuaj saib lawv tso dej pas tauv coob lawm. Sab tom no tseem tsawg na, sab puag tod mas neeg haj yam coob lawm. Neeg mas tuaj coob tiag tiag lawm. Tuaj tsheej tsheb xwb. Lawv pub ntses, lawv tso ntog ntawm ob lub qhov thaum kom rau hauv. Lawv tseem tso me me aiv xwb qhov no na, lawv tsis tau tso loj thiab. Tus uas pheej npau rhu rham los. Txog hauv kiag no ces nyab peb lauj. Twb tsis tau txog saum no. Txog saum no mas nyab peb mas.